Karbi kalima nang Sarthe Kramsa, chematha pame tu Bihar. Kardom, nelimen Arsong Ronghang, ne Vothatlangso pen. Lasi pini alamthe abangke hedi. Ning dukpik anlo don marli atum ahok lo. Neli ta kachesong along klam an along ke nangpalidun-edetlo puvoiphit sitame neli nahok le do sitame kachesong abangke nahok pen non kachesong abangke ardi nangpidunlo lapen nangcherap nangchetodunlo lapen kachesong along un an ke jakong horang sitame bidi sitame un an ke nangcherap nangchetodunlo don marli atum. Lasi pini alam abangke isi ning ke-oi ning keduk alam abangke lapu henlo. Non apor le itum la PGR, VGR along le along kedo a-Bihari atum aphan arphlung un-e te, mo an ke arphlung si un-elo lapen elongle ephelang cherai laplo lake don marli atum. Apor non henlo anpar ke avelo, non le un-e te mo an ta avelo. Lasi matha thek pame nangpo. Lapen ke hala Bihari atum aphan kephlungji alongle along, PGR, VGR alongle along pen phlungnoi pu Assam asor anta CEM alangli Tuliram Ronghang aphan ta pulo. Sitame nong anta CEM Tuliram Ronghang abangke nong anta arphlung phle, karphlung kali. Bihari atum aphan pudunthu komatlo nangkarphlungji ke. Longle patta ta nesi nangpiji ke pusi kaningje. La-anlo non. Kopi apotlo lason ningje rong ke la. Karphlung nangji abangsi. Athe Bihari atum laso homosti along ke Bihari atumsi dopik lapen Bihari pensi chepahaiji pu. Lahai ajoine si non phlung haihe. Sitame hala Diphu along ke halatum aphan Karbi, hala Diphu along kedo a-Karbi atum aphan chu ke eviction klem hai. Pi apotlo non Bihari atum aphan klem haihedet ke. Keklemji kalisi. Nangtum aphan ke longle patta ta nangpipo ta ho. Jat tang ho lahai ningje rong. Chobai langtha. এই ভোটাৰ লিষ্টৰ কাটি দিব, কিবা কিবি কাটি, নাম কাটা দিব, কিবা কিবি, বহুত মিছা প্ৰপাগাণ্ডা হৈছে। গতিকে এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো এভিকশ্যন নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, হা? যেনিবা ছাৰ, প্ৰত্যেক ইলেকশ্যনৰ আহে। Jo, lapu-an ta klem hai, don marli atum. Lapen hala inut dolang, Sarthe Kramsa pu. Alangli BJP along spokar he, lam aningje, lamjai sarpo pu. Hala ta Karbi atum aphan ke un an pu. Un an pulo, dak dolongle, dak dolongle pu. Sitame Bihari atum aphan pupe. Jo, Karbi atum aphan pu langtha. Keduk pu alam kali. Lake sorkar alongle. Chinilo ma, lake sorkari alongle. Chinilo bo. Lasi ladak abangke, ladak marat longri aphan, kerai reserve arlo. Aron re pen nangli kosonsi kedopo. Sitame Bihari atum aphan abangke dak me damnoi thurnoi pu ke ningje ser haihe. Hala Karbi atum aphan abangke kangchek ko-an, ko-an e, lasi la Karbi kali ma chematha pame ning mati la. Akhai alongri alongpat alam chematha ning mati. Karbi kali ma nang Sarthe Kramsa, chematha pame tu Bihari ma nang. Chibuji pame tu Karbi aphan chu-un chop kam li. Tame Bihari atum aphan abangke son ke pudam haihe si, ha asomar, Bihari asomar atum aphansi arbak ponthu, ha Bihari atum alongsi mohor chenep ponthu. Lasi lo don marli atum, ludun nangnelo, jongsi eviction klemvek ning, klemvek ning, klemvek ning, klemkledet arni pulote itum rat thurpak nang. Ajat alam chinilo, non itum khei kevirang theklo, lasi rat thurpak si non chesongvek nangpo, chesong pangtangpik nangpo, lapen chunche tik ke dosi do nangne don marli atum. Lasi nelamthe lam ningje thek-olo neta, nelamthe la-ansi pajut-ik koklo, dome thakme, kardom.